Вай дай буй? Хьажа-Бала хилла. Хьажа-Бала цигахь Каба гина царна. Каба ма гина царна, размер яьккхина, Каба размер. Оцу Каба размерах точно Каба тара долуш маьждиг ду кху. Аллаху акбар, ма хаза чулацам болуш маьждиг ду и. Каба ю, цунна хӀун аьлла, размерах гина, точно такой. Размер. ХӀинца ЮНЕСКО 500 шу аьлла, хӀара ду-кх и, дуй? Аллаху акбар. 766 году. Это самый древнейший мечеть на территории Чеченской Республики. Аллаху акбар. Ма чӀогӀа хаза меттехь ду кхара, Мухьаммад, Муса. Я АллахӀ, Дела, мел хаза Ӏин долуш. И кор дой, Ӏуламас хьаночу малх цига чу кхеташ хилла боху. Делкъа хан хилча, хьуьлла корехула чу кхеташ хилла боху. Аллаху акбар. Малхбуза хан хилча, дехьа малх чу кхеташ меттиг ю. Аллаху акбар, ма доккха хӀума дай. Ма Ӏилма долуш, Ӏилман тӀе хьабаьхкина хилла вай дай. Хьалабел хилча, черпал, 500 метр зат хьабер бу. И шен ламазан сахьт ала мегар ду-кх цунах, им дуьне цецдаллал хӀума ду. Ширвани, хьалвар, хьалвар, ма Муса, хьалдо, хьалдо. Да? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Зударий чу хилла хӀара. ХӀара бош, нахош чу хилла ламаз деш. Зударий хилла ламаз деш, аччу болий. Делла. Ма чу айокк мат хилла. Маш ю? Маш ю, мат хилла, яй. ХӀара куьцкаьп цӀена Ӏарбой махкахь долу маьждигаш дац? Церан куьцкаьп ду хӀинца, иштта хьо цига вахча муьлхха дӀакхаьчча хенахь, зуда чоьнчу иштта хьалле шира маьждигаш дуй? Магъриб агӀо, сехьа Сауди агӀо. Иштта хилла яра хӀара, хӀой, аса зудий шо ю, хӀара дош ю, хӀара вай, аз ю, маш ю, айокк маттиг ю, хӀара къилба ду. Аллаху акбар. ХӀара хьокъа михраб. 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 Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. ЧӀогӀа доккха хӀума ду, чӀогӀа. Доккха хӀума ду-кх и. ХӀара динчунна а, кху тӀехь къахьегчарна а Дала ялсаманица бекхам бойла царна. Амин. Иза сийлахь АллахӀ Дала. Ткъа эццахь гайтира вай иза? Зуда а шайн цхьа дакъа долуш, ислам динехь долу. Тесна ца битина-кх хьалха вай дайша. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаху акбар. Иштта меттиг ю хӀара. И кху чохь догӀуш дац и хи? Кху чохь догӀуш ду. Дуй ма хьай, Делла хьажа, ламаз оьций йолуш, чохь хи а догӀуш. Аллаху акбар. Мелхан ю ду, ах догӀуш, мелхан ю. Доккха беркат ду и хьай, Делла хьажа. ХӀа сецна дац дуй хӀума. Аллаху акбар. ХӀума сецна дац. Ма чӀогӀа цӀена нийят долуш дина хилла-кх и шовда, и хьастиг, и меттиг нисвечо ма чӀогӀа нийят долуш хилла-кх цуьнан. 500-600 шарахь, 700 шарчохь дац, и юкъ вуза ма лийла ахь. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Эй, алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Мухьаммад, и Дела реза хуьлда хьуна. НеӀмат ду-кх и, доккха неӀмат. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ирс ду-кх иштта лар йисана хилар, бусалба динехь нехан, шен къомах. Дала шен къинхетаме вай йитина-кх вай. Ла илаха иллаллах, Мухьаммаду Расулуллах. ХӀокху лам тӀехь царство самодержавие, советский период нах буьтуш ца хилла. ХӀунда ца буьту? Кхуза хьалакхиъна волу стаг вуй? АллахӀ бахарна кхин цхьанна вац аьлла деш ца хилла. Керста вац, Ӏамал тӀеоьцуш ца хилла. Керстан дуьхьал вогӀуш хилла. Кхузахь ваъ хьалакхиъна стаг вуй? Цуьнан буьтуш царна кхузахь. Ваьхьа бохуш хилла цуьнан.